Loite ho, nabonchauvin chibai. Tuni khu hin video khat gasem kit u hitin, tunia isem diu ahile, mi khat in ahin doh chu ipi ham tile, ipi kakilo kha hitam, Facebook a khu video khat kapost a ahile, tampi pi hung kisoh jeng ji atin. Hichun i video ho khu i post teng le khatna ache theina dinga chu ipi lo ding ham ti chu kahin sei ding ahin, hinlah ihet diu khat chu weekly challenge a reel complete bol jou lou ho chun hiche khu on nabol uva ahile reel khu tampi pi hung kisoh intin, weekly challenge khu gangchel a kichai jeng thei ahi. Hinlah abung abaiya bol nom lou ho dinga chu hiche khu off nabol u ngai ahi je ti chu kahin sei ahin, tun hin vetsah ung katin. Facebook a galut u hitin. Facebook a galut tan, tun post khat gabol ing katin, kahin vetsah diu ahi. Tilou le nahet thei lou diu ahin. Hiche lai achung langa plus symbol khu namu diu ahin. Hiche lai plus symbol khu ga click le chun tin hung um intin. Post hi na click ding ahi. Post hi na click jou teng le tin hung um intin. Jou teng le noi langa hi photo or video kiti lai hi, hiche lai hi click le chun tin hung um intin. Video asao thim ngai ahin, hichun video kha asao khat galang katin. Example a bou kahin vetsah diu katin, hiche ga select ing katin. Hiche ka select jou teng le imacha jong sun pong kate, kahin vetsah diu ahi jeh chun. Tun title ho nasut jou teng le next gameh le chun. Next imeh ahile, hiche lai hi ahi je setting nabol ding. Hiche a hi anoi lang hin ve leu chun. Hiche a hi ahi je main create playlist from your reel kiti hi. Hiche lai hi on ahin, tua hi keima hi hiche share kabol a, ahilou le post kabol a ahile hiche hi ka video chu abang bang a um jeng ding ahin. Hiche lai hi ga click u hite. Hiche lai hi na click nga ahile ve leu chun create playlist from your reel over 3 minutes kiti. Minute 3 chung ho chu nabol thei ahi je. Minute 3 sanga chom ahile vang hilou ding. Minute 3 sanga sao jo video ho chu ahi ahile, hiche nabol thei ding ahi je. Ve leu chun hiche ka post ngei ngei a ahile, abang bang a hung um jeng ding ahi, tamtah hung kisoh jeng ding ahi. Hiche lai create playlist from your reel over 3 minutes kiti hin, hiche lai hi on ahi je. Hitia chu abang bang a che ding nanop lou ahile, hiche lai hi tah hi off nabol ding. Hiche jou teng achung langa ve leu chun save um in, hiche lai hi save nabol ding. Hiche chu nabol a, jou teng le share hi nabol a ahile, boi lou ding tai je. Abang bang a um talou ding ahi je. Hinlah abang bang a nadei a ahile, hiche lai chu na click kit ding, na click jou teng le hiche lai tah hi turn on nabol a, achung langa save nabol kit ding ahi. Ti chu achom langa kaga sei hin te ole. Tu chun kahin vetsah tauvin, nanghon na on nom le na on ding, abang bang a che hen nati jongle nabol thei, ahilou le khatna chesah ing kate nati jongle nabol thei e. Ahi ti uva le share nabol u te, kakipah e.